Boisia boinu ya norok bahai ke thitang bene kable. Bây có story tổng cả nhé ra rồi nó số story bên trên thế nó cái này rồi bây giờ suy đi nhưng mà thà ra cái ta him nam một số khá giống bò nó thằng Himalaya khoroksa takhurok ni kok khana ke arono mukti kalayo saimia wai busuk mukti no hoi narak sinai wai busuk khare kap nai saijong hoijak busuk kap lai sinai aro oro thanglai brum mukti khiklai mani khar wai lai mani kha salai mani yak chukyawo khok chukyawo phan chukyawo जों तामखायनाय साइबो साबाया नुकमा रकनो फुनुबाया सुबाइबो चुबाबाया कबागैबो कबागबाया जोंजाल कबां मा गलुबाया तेब्रा सारकनि कपाल हामिया कैसानिसे ताइ कैसानिसलाय ताइ कैसा जोंजाल काग्लाया Obahaino tepra sarokni tai keisa talika hamya nai nedi chini chubamu lokorokni koimu Koglu buci nai. Kok buci pokro khai khedi. Tati shadi kostong dala. Tongor asta. Ayah Telai Enggak. Internal sound na yan na. Nang ani ko kede khana wo. Nini tamo osubida nang saideman kisa. Bisma disemia bisma yang pong ni kaham ya bu kaham bisma disemia amu bisma disemia mu Maila tini tam sale sabo mai rori mai sale kha. maru kelap suragurula Klap ni. itu pas suragur salo Nar ni khetoro krei. terus Bagan ro krei raba bagan ro. masa no sarkar dipe man jaga no sia nyumpui bagai roi tong Basapati lete khorok su tong. masa no Nang khorok san da basa. O bhai ke se komori thangbai nei khabla norok ba. Boisia boinu ya norok ba hai ke thitang bai nei khable. Komti hanyo. Salah bo. ya hai ri thoglo hima tong suti kalam ni Kuchuru tiklai ya. Nok pa isa to no. hai ri phini ma tong hate la ru ma ya ke bro Nang sabo. Ang ani makhani khate na pranot lamani. Ning ketam motha. Chinida ko PCM na Christian Missionary Paul kiri chung Okay, Kishore. Kishore obrabai चाहिँ के sonbai चाहिँ खान्छ त Isong. जों obrabai खाइखायनो prana chuba chuklai tabo jora be prana apai to mata खाबांनि ताखुक तेबो खुसं जों ताबो बिश्रामगंज गलिरायनि चान्दुआ पाराव दङ ताखुक सरुदेव बर्मानि नगो जों तिनि फुङावनो कक्त मामानो ताखुक तेबो खुसं जों आगेरावबो साइमानो गोबांमा दलाय हांकर नर्थ हांकर अमरपुर हांकरको तिप्रा सारक
maima jaya sak hamia nok kori hukori abhayang tongmani chung koktuma awai khayo phia Bisramganjo bo gulirai kami amchai bo sandua kami rogo obhaike maima jaya nok hukori wati phaike nok siwi tong obo kothor phayei pherang kogoi nokbar kotor nangai nok simania nok mathuya anglaimania koroi bigra angai ajimung koroi ekdom thaksogoi tipra sarok maima se angmane koktama se abo chimi buya takok te bokok song bo kok bai obono ang norokno sawi bujirisne ang kok thaise kari jakha tini tamo kheti prasarokno mokol phiori nai o kok thaisi thari thanga ani bokhogo phiaba norok mang phili nukhna takuk Surudev Bormani nukhung borok khorok tham kakini bumung ha kormoti kaki kormoti Dev Borma nini bumung tamo Budrai Dev Borma khorok thamni nukhung basa sajla khorok sa nukhung ni khorok tha thamno yakung yakmaya jotono saksaya jotono saksaya ajumaya ang puisa kari nok tangai maya je chukphuro nok kaisa bui jaga ora tongphai ni buni jaga tong laija mani tabok mai koro laijak tabo himiman laijaya kaka kheto oron seti lo khilo bisnawo belai kheno wanama sungsa mangphili nukphaika phayei ta kaisa wanama sungsa kok ongkha borok khorok thak thamno tabo handicap sak hamia sak jaya umur boys busung khani ni side da kakhna side kakha kakeni bo side ro na kagan side chotor kawan sakrani bata to durni thak sakrani bata ro na ya kari sidi sak hamia o takuk Budrai Dev Borma bo bahaino handicap bo bahaino bata maya bura buri ni bata sa siman lai jaya kheto koroi bagan koroi ajoi maya samung tangi maya o takuk te bukuk song bahike chalai tongkhana norok wan soki nai sidi takuk te bukuk song kotor kok sing khanao Tripura o bikhari krikha maima chaya krikha nok ti ko somui tongnai krikha aje mung krui khe tongnai krikha nei phiaba o teni ni sini o kok tama o nugui aba haike kok kotor sanai rok ni phasing sini kok kacharmung nung judi tongmung no neta angna mo chuhke montri angna mo chuhke eba dofani bagi samung tangna mo chuhke phainai phedi o gulirayo kobui mang phili tamo norok nuknai phiaba ang tabuk ang samo bai chimiya borokna ang sungin elene kaki bahike norok asuk din o bahike machaya manungya ke asuk sakhamya khai tonglai jakha bahike tonglai jakha kisa saikhanala nini chala tamong mani nini sajala tamong mani saikhanala baba kom kono mate ke mana bahamia angka ham bahamia pero ke banu na ya ta kono isala liya nyego bu phangsi ro isawa ta khawa jawa sa taiwa jawa ngaba hor hopon sa taiwa wan ta khawa wan thokro thomai thomung kro samung kro bu phangsi ro go yo bu sakhe bu go soleya bo hanyo bu he bu phang phi ta phi sa phai ma mo ya kono bu yanga angka bu hamia se sarbo sarkaza nyata kene hamia ke ko masala liya ai kheni ga ka mang saroi tong mani nyata ke boba ham liya ke anguma liya ke masaya ngata ko masala liya ko jeu do pharo ki sami sa subasro zamani ko boba ni sai tong za khata naro bursuk burani bataro phanle naro birisi burani bataro bono sanya jaka maya ke da khanya hino himi bo malia thangi bo malia ke angbo or nor si thangi malia
Gadi butangai malia hingga Asik norok hayung tongmani sarkar nei phasing ki bo phaipan nei phene kri da. ya nai penyi kere bele buku sasai nyai bo batarong ni hene mana buku hayus tuis na jasu Ration card role te tong. ration card tongu O mai rong magana role mud man kha. bis kezi mangka maru manganang nyewa sa nge bis kezi bis te ke nakha nje kelap sorok kisar pajaka nye sekarang ay biang zonra kami deh humran besar tangnya kaki sa 10 kg nye sang pas kg ma pizau mau bayi saya tong zakata ko hati buko sama masa ya biar mak keriro ngahai kosi kopra saya tong zakata dah hai cina sa kelas malia hingga ba Ningka ka besok liya hingga ang malia. Mbasa bu tapi car pemeya hingga. Hingga tak masa seni. Tiada ni kelas na na. Kakak nang ani kok butuh buci wo. Nang samung tang pinaro de mucu. Tangan ni masuk zaman ni. Hiya masuk zaman ni. Masuk hiya masuk zaman. Noglen nang tang mani da. So, dang lai meni. Je sopura aze mani esung khate. De berma sinanja. Pawo sti. Tini horo wati wa mani. Hakeri rose pakiri rose. Kholoi tong kholoboi ari bai. Nyo ari sigang ke bas mas laya di ba. Ya je kholoboi tong ta. Lor re beta Himalaya hangke basawo paya hangke. Dang kita Himalaya sa. Nyo ja tu ikalai ma jagari kholoboi tong kata. Kent mer gamsa kholoboi tong kata. Nge siwo side si hangke. Nge sa selai rapita. Lor Himalaya hangke. Mana swapres tapi Himalaya hingga ba ri selai mat tong kata. Nela nuko gelang gili ha kotama hima kotama na hari nak te kelai mani ni mata he meno toro te phimane ba sopra ba sata sapaya horo bi horo makhala hinke umara wa saka asoro se mora muro goro ro se hawa makhala riani na pas paya hinke bi he panya hinke ba makhala ma khambele makhala me amura bu goro sinai bu pha bu goro sinai Nja ang maani ang no kono mate ke mothal na ngite basa malia abu basa si sosa rawani nja basa khate nya asina kono no nya te basa pilisima yo heling mani pilisima ya nya ha chama satawani nya nasi Takho buturai nang khetam ni to sori chaya ka hamke himmaya tam khlai tong no Ai selai poli masaya polio masaya ai selai pon tega gang mohen ka lekha pora role nang khade khai kya 7 zo poli ka 7 jora porikha te porimalia te poli malia ko babu ambo hamya ge poli malia ta tabo khetam khajong boro namang nai tong khanang imbong no mang nai ma tong Bukan Ika babu ni longi sona ni Teitoko na ni bong Mai kolicha na ni Amai mingta mai muile sab song Ang songo tamo muiro song Mui hingke Alolog Dazo songi chata Soka umama ni Ikan no nung ke obahai ni polio mas ni kaham ke himmaya ko kaham ke saimaya nung ya kong ro hamya obani bata ro age ro application ro khaja kri dorkhas ro ja kri da Aiki Kiwi Aiki klaya mani Klaya mani ya Alwacha Kiba Mani ya ta Obo Vidhansabha kala or MLA sabha saidma On MLA da sa bud mari khanang Mani ya ko bud kaya kho sabana bud mari khanaro age wo morni mantri ba MLA sabha ai rồi khapa khate
Borok rikha kasak osomko forko nujaga sia hai na arun lekha jang je musu thana arun lekha ke takhok te bukhok song na rok no khana obo bahai khe tamong nei khe kono chabi simanliya phiaba o lockdown ong tongmani jorawo hainu se barna obo lockdown ya phano lockdown phano hainu se barni obo jungjal kotorma takhok te bukhok song boisia boinugya o chanduan para gulirayo oborok hainse komori thangbai nei khata khukte bukhuk song tipra sarok hainse haike jara bigra saya chugya oborok taithas thanglia ga amorok hain komori si thangbai nei kha hayong ni si jora hamya hayong si tabo third world war ngai tongkha tritiyo bisho already start ang thangka tritiyo bisho koglainani juddo plan by juddo lainani nangya phano rang puisa nini borok theimani lokorok ni tongmong hamya asai phaimani abherok already third world war nangai thangka oboni mare kintu sini barot haktoro barot Tripura hasterogo Tripura sarok ni sagabo klainai phiaba asuk saga klaya sani sekangse Tripura sarok le obai singke oborok no mathangi naroknani kono tai lama da to tongkho abo ang sungo sini sarkar ni thani obaike as ঠিক আছে kabangma lokorok koksil chakha agene hapang tamokaika tabone hapang tamke whatever it is angke no agene bai tauna je samphan ongthun borok no tang bagi nugya gaza ang tongmung no nugya hangke ke angkha khayo within 7 days within 10 days o takhok bukhok songno jaike sak naine ni bagai borni nog no tongna ni like khairina ni bagai borok no at least mai khopsa bura burchuk batari oi mai khopsa te khopsa nangi mai klubu te nangi tongna ni bagai kisa saito pwe jagra di joto luko adong rok joto takhok bukhok song ang belai khena hambai maya pharnai o amchai ni club chubakha borok no chubao ni sing khanaka tai oroni chini gospel mo tharok bahino chubao nei khana borok no mairong maichu rok ri chumrok riwi chubalai tong phiaba obo borok ni bagi permanent settlement ya permanent settlement borok ni bagi borok ni jingjal ne ya kagrena ni ke ekmatro sarkar khlairi mano chung koinai sarkar na dakti no o takhok Surudev Bormani nukhung no bahaike norok chubaiman abo chubana ni bagai जों कक त्रिपुरानि फाइसिंते बेलायखेनो खाखो फुरबाय गयमुं नारगो नंताय कोनो लोकरनि फाइसिं कोनो साना दमसु कक साना दमसु ताखु पुदराय nga लोकरक न नाइ तंताबो हजार बरक न नाइ तंगो नों कक साना दमसु ओयां नाहारदि गन न जतन नाहारि तंगो बय Tamu kok kesana musuh salah lukurong no? Ama bawo ama yakong yakaham ini abo kaham kwane musuh ta. Kaham kwane musuh piro? Bata asugo yakoi na musuh. Asung ta. Asung. Kaki kita lukurong no tamu kok kwane musuh. जोंना जागाबो गरै जमिबो गरै बै सरकारनि जागा सरकार डिपार्टमेन्ट जागाव किसा तंफाइजामानि कुनरसिनि तंहानि लाहार गरै नक तैखलाय जा आंबा तैताम आं जाय थांनि सिनि सरे सुस्त खलाय मा तंखांके सुनु शान्ति तांबा yakung yak ta kisa pan bai himna ba muso thana ba muso jamata kara kang sama tang chai tong ma kham da tang ismalia tu ismalia hang ke ba jama ko lahar nu kalai tong hang ke ba da ba ngo jama dahno sanai raza de him da sab o yang na hari sabana san sarkar na da san lokorong na da san lo sarkar no san khata lokorong no besan jakha baba kisa ke pande sindia sustong jano himna musuk khajeng bo onor thang himalia bazu kostong tong kha
예, 이사서는 수스터 기본 찐대한 클라이로 바자스디 이마 사자갔다 거스동 소가블레 키빌라야니 수도 키빌라야니 아무 솔레야 방칼라이디 누리록 성자 아들이 와라면 잘라야 브롬 클라이누 스강어 버사세 버커 이떡자게 파티시 탕카모 또 누코말리아 보파만 크나 기사 고공망 무르꾸럭 따스 기사 바요 녀신데는 기사 수스터 클라르 사회 악변 루꾸로 파나 더가 사무게 사이즈는 스나이라 자시디 예선앙는 나이자시고 가방이 딱 그때 뭐 곡성 khana ke te bu bakharwayo ke norok joton khana lokorok no norok borok chuba mungsano hapang ni thani borok no saimi abroni RBSY card dok dotong borok ni o ni card dok dotong saimi ya no ni card dok dotong smart card dok dotong aborok mungsa kare ke naine di wan sogui takuk te bu kusang busuk jengjala takuk te bu kuksong phiaba obhairong no phonuk nani obhairong no lukorok obhai te prasa chugyaro no chukrinani khurjegro no khurjanani nugyaro no nugnani chugyaro no chuknen bagina koktri prasai mani jekhana thangaron mukti makhiklayo khoroksa takhurok ni kokhana ke arono mukti kalayo saimia haipano sengkoi nai chuk nai rau suat hapang bahai na nai ten nai pia kok triprani phasing tei cheng norok na tini rang 5000 chubai klang thangnai norok abo bai mairong maikha pai phano norok bithi brai phano jesa khepano norok lukorok sono obai ke chaya chugyaro no chuba deni chono rohmani rang tongo hake norok no chung chini kok triprani phasing tei rang 5000 klang thangnai do kaka budrai do hake ang chaitok nai oro dokan phano kemonar phano rang sabai norok no chung rang 5000 klang thangnai ta do hambai khapangni takuk te bukuk song norok nai tongman bagi belakan hambai khapangni takuk te bukuk song mo rang kabang mati prasarok sono huijak gai kok triparano chacha gai kok triparani samorano chacha gai chono chini account dai rohor mani obai ke noro bere phuru saya chui arono nukhang ke tiprasarok no je borono norok subana muchu de muchumani no je khlaina muchumani norok orang na samung phanang dehni phiaba takuk te bukuk song sung homni no bahike tiprasarno chubaiman tiprasan loge bahike tongiman tiprasarni jengjalno bahike yakagiman abo naitugit man khangge sung je sik man sak chubo an bagino kaka sono tini budrai sono haina hai chung ya phariman man bagai berakhe hi kaki no bukisarom di nang morom di budrai borok no rang 5000 sengklang thanga kok triparni bisingtei takukte bukuk sung norok bahaino borok no norok chubai maya phano hafangni phasingtei bahike borok no chubari man nok kaisa kaham khai nu khontin phan slairi nani borok no sak nainani phano kaham ke sep sap khai borok ni RBS wairok borok ni o jona arugo jujunani tang batang ni bisingo khoboi borok ni sak phonong nani aborok o amchani lukorok jatiok baithon sarkar bahaina jatiok o amchani MLA sabo ba mantri sabo borok bahaina phai kisa naifenen angthon chini koimung ke norok nai tongman bagi joton na hambai खाबांनि ताखते बुखुकजों अर चान्दवा गामियाव जे खायरुमा सिंसा नखुं ग फायै जों नायफैमानि दाबोनो नरक नायबायखेना फिया फायै खाना लायानो अ नखुंनि नकनि बर कक साकेना दा अ कक गुबैं
kubi kok no tebo sinan bagi gana gini borno chubai tongnai tei borno nugui tongnai borni phasing tibo khana ya bong nukhuni kok no takhuni bung khata mung kha Ani mungkai Stephen Rokum. acha oro je suru de borma bor chakra bin nukhungo korong phaimani bahike khatai no bahike oro kok no manai bo bekerang laikha Angkai oro Paimani prai bosor kaisa angka Chandwa Parawa. tamani parsa phaimani Ani parangkai ambasa kamini, ambasa kulagondo sara kami. Arane ang Paimani oro, angkai phayai oro samung khlaika current department electric bill officer. Bill khlai tongmani jagao Christian missionary hinai o jaga obro bai malayai. Oro motha songchanani hinai khlai phaika. Khlai phaimani bisingo angkai kaitoni kothama pirei naimale obrobo kaitoni kothama jeng bujinani musu hinai sagangkai ba phaimala obostha kahil himmaya chamaya nungmaya mahaikai nukpai kangkai ombrono pastor no sawai ombrono chubachu kisa ririka angkai kaitoni kothama bubrono bujirika ngarone hoite chini keke pastor angkai ayang James ro Bravo nugai khairo goi oro phaine phike bro phai nai phaika kai ri chumung ro mairong ro hai kai chung bro no ri chubai tongkhata abo tamo chubai ja tongkho na ki jeng man chubai thagra ka chubai tongkhota bo porjonta chung bo bom hai jaga o chuba bo chamung mairong ri phayo kai hati moso omaharo chung ri tongota oma ke mangda rei thangprai ni wan suk laikha na ki tebo ama hai to delhi to ma hai khai ri painani to chung to koi ma hai pano ang koi no mung muchumani takhu sombo khu songno je ama hai obostha kahil ro nong khai taibo kisa khairo jaga brono okong khai taibo hamnai ne mut ogota nung oro pulia nuk phai proke borok sorry hamia da nuk phai na ki u je handicap nung ba ge norok ba ke wan suka chobo mung ro Soril abrona obostha kahil hemdige ochol nungmaya chamaya anarom basa chala budurai phai anaro phaika ka phaika mairong kare chanani kare mairong nei to kabai phaika ta gai phai abrona nai mokol mukti klaika ani bo gai pastor no batai bai sa phun klaika chini pastor James rawno gai brabo khairo gai mairong ro 10 kg hati moso berman mairo tuberi phai jabo amta sapta waise der phai nya salbum der phai sapta waisa tabo lockdown ni hinai tabole abro phai maya ke খুব কষ্ট kalai jong kha খুব কষ্ট kalai tongkata nilbung dam sikam ani bung khai Stephen Rokum nung bus jora tongnai oro Oro- don chamu oro motha chung tabo songchang khai oro sara basor no chung tongnan nangsane gerja nok tabo sengchanani abo hainu khuktai gana gino kep de tong yang je ang je guri mate jorale obro khorokcha no taile obro no sabche ok parane obostha kahil omo hai hamia nugui nei norok chamung simire phai boron doctor tlang wan suge de doctor bo chung tlangnani akoi tongo wansu koi tongo tini aboni bagane chung saka rang kisa misa ani aro tongo kai ba pastor bo rang chubanani wansu koi tongo lockdown kholong kai chung tlang lainai ai hini sao ai pan ani aro kisa tongo baina tini thangrana ini akon kaba loge thangai tini edc kumlong hiron de borma doctor nera tangi hospital thangye de ba obro aro no agen naijak aro no chung nai kisa komoyo hini sao kaba aro no chung talang khata hiron ni ara oke kinono hambai obo khoroksa chubanai oro tongphai nei chonghor hai khai nei borok chuba phaigra ka phaji tekse kok silane boni noksa nogari ni lukorok baibo ai toni kok tripura khapang ta boksong nok sonok areni bisingo je takuo kra suru de bormani nok bai nangla laino sampani borok bai phari kok sadena do moi nang khale oro o je onogo hamia sayang lai tongai mani ba bigra ngi tongmani kokrong no agin simia saiman bom hainok agin simia ke agi to kaham kurung no tabo khe cheman thage ke busai hamyang khata ko busai hamyang me tera kha ko tangnai kari kha tunya kari kha bong pore barak bebesa hamyama ke solina ni ko haken kosta ko soli like ke simisa bui chajer oi haken soli tanai ke ta ko tabo
Bebang hamia ni mana abu furni simi joto borong hamia. ko Bihi ko. besai hingga to ceman thai ka si ge bihi hingga to 2-3 bosan ka kha ge to ko bihi tasha solika ge aban parata besai te hamia ta ko besai bari ko khata ceman thai ka Nor ke borok bai kono jati gosti aba hero ke. jati nu ani tabu banyu kalai ta angke Bai ko kalai kata. babon digete bai ko me kalai ta Ke bong ni om haje hamia saya bigira no norok je nai tong tutui nura nok je borno bui bom ke subai tong ba norok boda chuba mung mare kha bom hai. যতন ক সবাই তো কিসে মেছে যে সবা মানে ক রাং রগ রি রগ কিসে মেছে সবাই তো মাইতা O hamia saya rok bari furo ke wasi wasi pan norok hospital rok mana matlang kha. ক তলাঙ্গু ক তিনি বথাঙি ফাইলাই বেলা Omen sekang kha. আবন সকাং তলাঙ্গু বিসর মঞ্জর ক বিথরং না হারি ফাইও ক হাকেনি সুচি রং নগ রলাই তং লাইতা Nong nok rok khela kaham kering ke jamang dai. তা ফুজা তাই তো কাহামনু Tam rok sam khalai chalai cha. ক তাম খালাই जों বলক ফিলিং চাও ওয়ারক তানি চাও Ke borok হাজিরা bai. সাম খালাই চাতা O borok bai ko je samu kaisana ta buhang ralai mani. আইগি ক বুফাং চিরক চালায় করং সান চিরক চালাই তা বকা হামপুরবা গেতাবো বা হামলিয়া হাঙ্কেবা লগে করিখিয়া ববা হাই গেসং বক গিস্তি রক খাই চাই তং হতা তাও কে বনি বাগা সাগা কেন Nukhung ko borni ration rok akrok ke borno thangna hana no wasi. ক বইস্তি সেমে হাঙ্কে বংনি রেশন বং কে বন তুরু তুরু হিমি থাংতা ক ওয়াসি ওইছো কে গাড়ি রক বাইতলাং থাঙ্গ হেকেন না হারি ক চাই তং তা Pharika hanyo hai ta de bukuk song oro takho kora choro de borma borni nukhuni hamia sai ni kokno anga no gana gini bai baksano o lahar de bai lahar ti him thangnai ba laharo samu khainai ba lahar phalno rei tongnai aba hai borong bisingo takho khorsan mankha phadike takho do sagra de oro takho okra choro de borma je hamiang tongmoni norle tam hnei khana tai besek saiman এমনি খেয়ে তো বনা হাইমেন হনি খানাও এমনি খেয়ে আং অ চান্দা পারা নিনো ওয়ার নিনো খালাইও হেপন আন পারা বাইকে কিসা চালো সিনকে বিধি চন্দ্র বংকে চান্দা পারা হেপন মাঝে মাঝে খানাও মকে চোবাও এমনি খেয়ে जों বনো সিনি ব্লাড এরো ক্লাব হইতে বনো जों চোবাখা মাইরুম রগ রেখা যা মানতে जों সাহায্য খাইতো গম হাইকে নবস কাঙ্গ যারা মন নুগুই তংনাই যারা নুগুই তংনাই রং কয়না মুসঙ্গ যে সিনি কাকা বনো সবাইনে কিসা বনো বিনি যে লাইফ নতে কিসা টংথরনা বাগে যতনন কইতা obo ke je hamia kalai tongmoni no nugui norok club hoite ni mani abo club ni phanni dare na onong lor hain thangi jar lai না जों আবো जों ক্লাবনি সদস্য রক যারা সদস্য কিসা কিসা খাগে চোবাওই মানে কিসা মিসা নাহারে দন দন খাইলাইনো जों বংনো চোবাও মানে যে যে জায়গা চুগিয়া বনো কিসা আরন থাকে খাকলাইনো চোবাও সিন কোনো ফাইন লেকরি takhmu আনি বুংকে মনলাল দে বর্মা khapangni takhte buhuk song obono जों lukrok bonayo o amsaini no gana gini borok bahanyo nok ni borok bo o sukja borok bo sai tong jakha choba jagra di chugya hanai gana gini borok bo sawo choba jagra di koktir pro sawo जोंबो बासाव नरकनि हामजागमा नरनि खाकवार बाय कासे याफारमु बरनि लांमानि कासे चाति इंगै बासाय फैमानो ओ चातिनो o chatini pohor bai chini kha srangana borgo kathang taisa thangnani langma manana norni hamjak manano borok nasingi tongo hadike o bahai choba mungrok no kha kore yawi yak kore yawi choba phai kanke o bahai do khungtamo se gabang manu khungno choba lai thangsari tumma bo tongo thinango tlangna ke phaidi orobo chandua kami oro phainai takho khara soro deborman nokho phai khaklai dor jotono choba phaiane hnai koktirpa khaklayo norni o khakwar khaganang ni chobamu bong nogo kalai phaiane hnai jotona hamai nai tongma bagai norni chobamu obono paithani naimung jotoni hambai